Fe nhw yw Catrin Jones, fi yw'r sister yn ysbyty Dyffryn Aman. Mae 82% o'r staff yn siarad Cymraeg, so fi'n credu wedyn ni mae'r cleifion sy'n dod mewn wedyn ni'n teimlo mor gartrefol. Mae fe'n fel gymuned bach glos yma. Yma yn Dyffryn Aman ni yn cael lot o cleifion sydd gyda dementia neu wedi cael stroke. Yn wedi pan maen nhw yn cael stroke, achos maen nhw'n effeithio ar ymennydd, so maen nhw yn tueddu mynd nôl i siarad fel nhw wedi cael eu magu. Pan ni yn recrwtio staff newydd, ni yn rhoi chymod bod y iaith Gymraeg yn desirable, ond fi credu bod e'n bwysig yn wedi yn y gymuned clos sydd gyda ni fan hyn. Defnyddio'r Gymraeg bob dydd, trwy'r dydd, gyda'r staff, gyda'r cleifion, mewn cyfarfodydd, dwi'n gallu siarad Cymraeg, dwi'n ateb y ffôn yn Gymraeg, a dwi'n rili falch bod fi wedi dod yma i weithio.